kenapa Allah tidak membinasakan Israel ini? Senyum Syekh Muhammad Jibril. Apa kata dia? Ya bani, anakku, seandainya Allah membinasakan Israel ini, lalu apa yang tersisa untukmu? Tunjuknya saya. Seandainya Allah membinasakan Israel ini, lalu apa yang tersisa untukmu? Terdiam saya. Allah sengaja sisakan ini sebagai medan jihad kita menolong agama Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Syams 99. Oke, hari ini kita berada di Bandar Lahadatu. Kita mau ulas isu yang sangat hangat sekarang nih, tentang Palestina yang diserang sekarang. Tapi sekarang ini saya tidak bersorangan. Saya jemput kawan saya macam biasa, Izzat. Hari ini kita akan buat sosial eksperimen. Kita tengoklah sejauh mana keprihatinan rakyat Lahadatu ni. Atau mereka sekadar sokong, atau sekadar sokong begitu saja tanpa tindakan apa-apa. Jadi tengok je lah. Jom. Okey, jom. Masjid Al-Aqsa itu dikenali sebagai masjid apa? Baitul Muqaddas. Saya bacalah yang saya tahu. Juga Masjid Al-Aqsa dikenali sebagai masjid apa? Itu adalah kiblat pertama kita. Masjid Al-Aqsa tu dikenali sebagai masjid apa? Kemungkinan itu masjid dikenali sebagai masjid terbesar lah di Palestina. Itu. Masjid Al-Aqsa dikenali sebagai masjid apa? Bagi umat Islam, Masjid Al-Aqsa terkenal sebab dia kiblat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya Masjidil Aqsa ini dikenali sebagai masjid para anbiya lah, di mana semua nabi-nabi pada terdahulu semua sebagai tempat nabi-nabi orang Bani Israel, ya. Sebab bermula daripada kerajaan Nabi Musa alaihissalam, yang mana di dalam Al-Quran banyak menceritakan sebagai Masjidil Aqsa ini adalah tempat yang dimana tempat untuk dijanjikan oleh kaum Bani Israel, tempat yang terakhir lah, sehingga kan semua nabi-nabi keturunan daripada Nabi Musa alaihissalam semua ada daripada Bani Israel. Kenapa Israel mau betul berebut masjid Baitul Maqdis? Oke, disebabkan oleh mereka mempercayai bahwa di bawah itu ada Temple of Solomon, tanah Sulaiman lah. Ya, diorang mau gali, diorang mau, tapi kita tidak tahu seberapa dalam kalian diorang tuh. Nah, sebab itu sih diorang mau Masjid Al-Aqsa, diorang mau membangkitkan semula Temple of Solomon. Enggak, kenapa tentara Israel nih, tentara Zionis nih maukan sangat Baitul Maqdis tuh? Kenapa ya? Karena di bawahnya ada tempat Sulaiman. Kenapa Israel mau betul rampas Masjid Al-Aqsa? Oh, itu sebab kalau dengar-dengar macam diorang mau buat pesta di dalam masjid itu. Tidak tahulah pesta apa. Dengar-dengar lah begitu. Kenapa Israel mau betul rebut Masjid Al-Aqsa? Ada apa dalam di sebaliknya? Kalau pasal tujuan dorang, Allahu alam, tapi Masjid Al-Aqsa ni dia antara salah satu tempat penting dalam untuk umat-umat penganut agama Ibrahim, ya, contohnya macam Judaism, Christianity dengan Islam. Tapi kalau dorang punya tujuan utama untuk Masjid Al-Aqsa, Allahu alam, saya pun tidak tahu. Kenapa Israel mau betul mau merampas Masjid Al-Aqsa? Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Sebab pada asalnya memang tempat Bani Israel ini memang di Palestina, Masjidil Aqsa. Kemudian pada zaman Khalifah Umar dirampas oleh orang Islam, dan kemudian ditakluk semua oleh kerajaan tentera salib. Nah, selepas itu ada beberapa lama abadnya tentera salib berkuasa di Palestina,
di Masjidil Aqsa sehingga ditebus kembali oleh Sultan Al-Ayyubi oleh tentera Islam semula. So, pendapat abang untuk tentera Israel ini macam mana? Pendapat saya tentang tentera Israel ini, Tentang isu peperangan. isu peperangan ini sebenarnya kalau terjadi bukan melibatkan hanya dua negara. Mungkin ramai negara, siapa yang untuk Palestina, siapa yang untuk Israel, dan saya rasa senjata-senjata ini perlu dibuat untuk hidup aman damai. Tidak perlu mau berperang sana sini, macam begitulah. Ada kata-kata kah untuk tentera Hamas dari Palestina? Kena pertahankanlah, itu hak Islam. Pendapat abang pasal perang di Palestin ni, atau mesti kita ambil tahu kah atau macam mana? Kalau bagi saya memang mesti sebagai Islam lah, kita ini Muslim kan mesti mau ambil tahu sebab saudara Muslim di sana, jadi mesti kita mau ambil tahu juga. Nah itu yang kita boleh bantu lah Dalam isu peperangan ni, apa tindakan kita? Secara amnya, kalau tentang Masjid Al-Aqsa ini dia bukan soal kemanusiaan, saudara. Dia pasal kita punya akidah, sama ada kita peduli atau tidak tentang saudara di sana. Kalau dari segi agama, tapi kalau dari segi kemanusiaan ya memang perlu kita ambil tahu, sebab Zionism ni dia salah satu fahaman yang sangat berbahaya. Lagipun kejahatan senjata dari tahun 2006 sampai yang terbaru ni semua sudah dilanggar. Fahaman sebegini sudah harus dipandang berat, sudah patut diambil peduli, terutamanya PBB. Dorang sepatutnya nampakkan role dorang yang sebenar dalam isu Israel ni. Tapi Israel sudah banyak kali lepas, walaupun banyak kali sudah langgar, sudah buat war crime, sudah banyak kali, bukan sekali, tapi sudah banyak kali. Pendapat imam sendirilah pasal isu kezaliman peperangan Israel terhadap Palestin ni macam mana untuk rakyat Lada tu? Bagi saya untuk kita sama-sama, keperhatian kita ini untuk sama-sama ambil berat terhadap penduduk Palestin ya. Kita kena sumbanglah daripada segi doa, sentiasa doa kepada kaum muslimin yang berada di Palestin dan juga para penjahit yang bertungkus lumus memperjuangkan Palestin, dan juga kita memberikan sumbangan derma dan juga kalau perlu pihak kerajaan untuk ambil sukarelawan lah untuk hantar ke Palestin lah untuk berkhidmat, untuk membantu kita punya saudara-saudara di sana, insyaallah. Okey, saja, terima kasih Mam. Okey, itu saja, terima kasih. Okey, terima kasih. InsyaAllah kita jumpa lagi. Okey, boleh. Okey. Free Palestine! Allahu Akbar! Jadi itulah serba sedikit kita temu ramah warga Lahad Datuk ni kan, tentang pendapat mereka tentang betapa dahsyatnya kezaliman Yahudi laknatullah ni kan, betapa mereka sangat-sangat kejam kan terhadap orang Islam di Palestin sana. Jadi apa yang kita boleh buat di sini sebagai warga Malaysia, kita sama-sama mendoakan agar negara Palestin akan menang. InsyaAllah akan menang, pasti akan menang pada suatu hari nanti. Oke, jadi itu saja untuk konten kali ini. Apa-apa kesilapan harap dimaafkan. Assalamualaikum.